Алланың нұры жаусын деп айтайын сөзін көңілдің. Шалқыған шалқар шаттықтан көз жасың болып төгілдім. Басылмай құйын дауылы басыңнан өтті не бір күн. Ел басымыз ғой егесі, ел жұрты артқан сенімнің. Әр қашан бағы жайнайды арқадай сұлу жерімнің. Қасқайып тұрған хан шатыр белгісі белес белімнің. Есілдің бойын ен жайлап ерекше болып көріндің. Жайқалып өскен бәйтерек таңбасы болған төрімнің. Бағаналы ордам бас тордам өтеуік мұң мен шеріңнің. Армысың асқақ астанам алтын қазығы елімнің. Алдыңа келіп ағайын, жыр менен аштым сырымды. Қандай бір ақын болса да туған елімен ғұмырлы. Қандай да батыр болса да туған жермен тұғырлы. Ол беке менен сараның іздеріміз ғой бүгінгі. Шырымды шашсам деп келдім тойыңа мынау бүгінгі. Қазаққа Алла бақ берсін той жасап жатқан дүбірлі. Алақын жігіт армысың, қырғыздан келген алысың. Алатаудан бер асып алашқа жеткен дабысың. Мен Алтай болсам ақ бөрік, сен Алатаудың қарысың. Көк бөрі болса қазағым дұшпанға бермес намысын. Тәуекел жұтқан сенсің ғой таудағы тарғыл барысым. Қазақ пен қырғыз бір туған жағаласып жыртыспай жасайық өнер жарысын. Қос елдің бекзат өнерін пайдалан байық дау үшін. Тыныштық кетсе жеріңнен менің де жаным ауырат жиелеп жүрек қағысым. Олардай шулап кеттіңдер ұлтыңның ұят ар үшін. Жан айқайларың деп білем жаңғыртып жатқан тау үшін. Арқада жаттым алаңдап шырқырап жетсе дауысың. Бішкектің екі ақыны шырайымызды кіргізді. Айтматып жазған атақты ақ кемесіне мінгізді. Қырғызбен талай айтысқам тағы да жұптап тұр бізді. Ел мирбектерін ғашық боп әперем деп ет жұлдызды. Желпініп келген Жеңісбек сырларын ол да білгізді. Ел жіреп шығып амантай жанарын жасқа жуғызды. Алы кепті ал енді қайтпайтын халық екен ғой. Қайтейін мына қырғызды. Бұларға өзі не болған әр жерден аңдып жүр бізді. Қырғыздың бәрі жабылып жең алмай жүрме бір қызды. Ардақты бауырым Айнұрым, жаныңда бірге жандаймын. Сіз алдыны көздей бассаңыз артыңда тұрып қалбаймын. Жалеме Елмірбек амантайлар жөнінде далайын айттың жағдайдың.
Елмирбек менен Амантай, экөөнөн арткан кыздардын эч убактан албаймын. Ха дегенде эле баурлар, Бишкектен чыгып аттандым, казак ха көрүп аткамын. Кыргыз менен казактын чек арасын аттадым. Анан алдымдан тосуп чыгышты далай акын жастарын. Кейбирлер айтып жырлайт экен жаттап алып жасканын. Ал кыргыздар деген осондой, эмнени көрсө сон айтат, даңктадым Астананын аспанын. Айтыс десе калмайтын жыйылган кары жастарын. Эми тәуелсиздиктин күнүндө халкым сау болсун деймин бастарын. Анан кеше мен жырлап жатканда кыргыз баурым келди деп, ой халкым не үчүн шапалакты шаппадың? Сендер шапалак шаппай койгондо өзүмчө туруп буулугуп үйүмө барып жастадым. Ал эми көрсө менин сөзүмө түсүнбөй жаткан экен деп, сүйтип казакча жырлай бастадым. Мына казылар мындан отурат, менин сөзүм болбасын камгактай. Кыргыздан келди эки акын, ал эки акындын бирөөсүн казылар токтотту жолдон сайратпай. Жолдон бири жыгылдык, мааны көздөй жандатпай. Казылар эскен алып коюңдар, Кыргызстан жалгыз мен калдым. 45-ci жылы согустан ок жемей калган солдаттай. Эмин ала таунун басындай улуу казак аманбы? Тетигин Астанадай адеми сулуу казак аманбы? Мухагали Макжандай акын казак аманбы? Мухтар менен Чыңгыздай жакын казак аманбы? Бауыржан Момуш уулундай баатыр казак аманбы? Абайдын сөзү сыяктуу асыл казак аманбы? Чиели бир заманнан киндиктеш өскөн кыргызга арлан казак аманбы? Ак калпак баурум келди деп аспандай болгон кушагын жайган казак аманбы? Хажмухан балбан шолактай балбан казак аманбы? Айнурган оксап карашын эки чеги домбура шалган казак аманбы? Анан так 20 жыл илгере тәуелсиздик кукугун алган казак аманбы? Эмин айланайын айнурам, карашын аспандан төккөндөй болуп айнурун. Елмирбек менен Амантайдын ойланып жүрүп тараздан өткөн турбайбы ай жылын? Олардын ойтоп ойлап кайтесиң, жеңен ишинен чыккын кайгынын? Мен болсом кыргыздын келдим жеринен, Чыңгыздын келдим элинен. Алатаунун салемин айта келдим эми мен. Айланайын бир тууган осул эң жакын казак элимен. Мен күч кубат алып жатырмын булардын шапалагынан деминен. Сендер күч кубат берип турсаңдар, мен жаңылбайтынмын кебимен. Комулумда бар комузум, косайын бийик той добусун. Кут
Туктап келдим аралап мынан Астананын дой конусун. Мен үчүн тоодой шоң бакыт, айланайын казагым сенин аман сау эле болусун. Кеше теледен көрүп таң калдым, интернет шуку олтуруу акпарат көрүп шаңдандым. Айрымдар далай кеп жатыр, Нурага мыскан эскерткич тургузалы деп жатыр. Кагылайын калайык Астана деген жас кала, бирок Казакстан үчүн бас кала. Ал эскерткич деген немене? Жагын постор кээ бир жүрүтчөт экен шаттана. Бирок мен көңүлүңөрдүк кишине бурайын калкым баскага. Эскерткич деген жөн гана, темир же болбаса тас гана. Агабыз Нурсултан агамыз үчүн эскерткич эмей немене тавелсиздик пен Астана. Эми бир тууган казак халкы үчүн мен жанымды дагы беремин. Ынтымак деп турсаңдар мен канымды дагы беремин. Колдан тапкан жыйнаган барымды дагы беремин. Оозумдан чыккан осолай жырымды дагы беремин. Сендер каалап турсаңар ырымды дагы беремин. Жалганымды бербеймин, шынымды дагы беремин. Өзүм окуп үйрөнгөн кылымды дагы беремин. Айланайын казагым, казак менин асылым. Дүниеден издеп таба албайм, казак менин жакыным. Бир тууганым казак деп атайын келип жатырмын. Далайын көрдүм бул жерден чыккан небир акындын. Мен кыргыздын баласын, мен кыргыздын уулумун. Алдыңарда силердин как сабырдап турумун. Бир тууган казак халкым деп мактабырдап турумун. Саясатым казактын жаттабырдап турумун. Албетте тууран иш кылып жатыр деп кээ бир жерин албетте жактабырдап той турумун. Анан Бишкектен келген кезинде кыргыздын мендей баласын албетте көрүп сыйлады. Алдыда мындан олтурган казактын небир агасын. Мен кыргыздын акыны казактын келип төрүнө аргендей аван салатын. Бирок шукумаймын эч качан кыргыз менен казактын тарыхта калган жарасын. Албетте ол сөз эмес кой, эки элдин ортосуна алоолу отту жагатын. Эмиң айланайын айнурум, казактан көрдүм кээ акын. Келгенде кыргыз акындын үрүп тосуп алатын. Казактан көрдүм кээ акын, келгенде кыргыз акынын сүйүп тосуп алатын. Казактан көрдүм кээ акын, төбөлөс шү немедей билегин түрүп тосуп алатын. Бирок баардыгы сенден айлансын, айнурум гана жакса экен. Кыргыздын мендей акынын сүйтүп күлүп тосуп алатын. Токтомой сүйлөйбү эй бала, ачтым кой барлык сырыңды. Конактык эрки назым деп кабылдайын бул жырыңды. Эскерткис койсак патшага, баскага болот шын үлгү. Биз курметтейтин элмиз кой, элим деп тууган улумду. Жаңагы айткан сөзүң мен түсүнбөй калдым мунуңду. Шапалак маган сокпадың, дегенің кимге шын үлгү? Бөлмеде жылап жаттым деп әйелге айтпа мұңыңды. Эй батыр Манастың ұрпағы, түсірмесеңші құныңды. Кешегі жайды сен айтсаң,
Мен оны айтпай кетем бе? Оратын ақын көргідім деп, оқсама жаным шетелге. Ринат пен кеше айтыстың, дос емес оқсап бөтенге. Қазақты қорғап жүргенде, қылышты Қытай айырған деген сөзің тұр жетемде. Домбырамызды әйел деп, қомыз бен буаз қылдым деп, сызат түсірдің екелге. Женский род деп тағы да, алталаштың ашуын туғызып алдың бекерге. Бұл сөзге жауап бермесем, қазағым мені кешірмес. Ауырда болса айтайын, тілімді шайнап кетем бе? Жет ұрпағыңа мысал боп, бұл сөзім жүрсін есіңде. Қасиетті домбырамызды мынаған мазақ етем бе? Ақ қалпағыңды қытайлар айырып берсе қылышпен, женский ротың жаныма өзіңнің тұр ғой шекеңде. Қалпақта тіпті жазық жоқ, кінәнің бәрі адамда. Қайтейін енді ағайын, қасиетті домбырамызды таптап бұл жатса табанға. Ақын боп мұнда келгесін, ақынды менде алам ба? Кечіріп қойшы қатты айтсам, қарсыласым ау сағанда. Алатаудағы ағайын деп жүрем ылғи аман ба? Екі өркешіндей түйенің, екі емшегіндей биенің, жет айналсам да жер жүзін, сендей жақынды табам ба? Менің домбырам сенікі, мен сенің қомызың менікі. Қырғызға бізден жақын жоқ, жар салып айтсаң жаранға. Қазаққа сіздей жақын жоқ, бұл 18,000 ғаламда. Қырғыздың көңілі тоқ болса, кесапат келмес мағанда. Қазақта қайғы жоқ болса, жамандық келмес сағанда. Ақиреттік дос болыпты, Ноғайбай Шәбден бабамда. Қыл өтпес мәңгі тұтату боп, қалс екен енді баламда. Үлгі боп қалсын бұл достық, әлемдегі бар адамға. Халықты халық сыйлауды ұмытып қалған заманда. Ардақ тұлғана менен асыдым. Атайын келсем дой төрің, ар нерсен айтып жатырың. Әлбеттен өзіңіз айтып өткендей, 18,000 ғаламдан табылбас менен жақының. Кестен аралап қырғыз жерінде, ал кестен айтыстарға барғансыз. Ақ қалпа қырғыз халқының, сіздағын ақ батасын алғансыз. Сонда да қырғыз төрінде, домбыраның ой шалғансыз. Емің айланайын, ай нұрым, айтайын сөздіңді шын-шынын. Мен дағы келген қырғыстың өкілімін, доң ырчымын, қазақшаң айтсам жыршымын. Ағайын елді көргенді сайра вырдап тұршымын. Екі көзім жар қоптой жайна вырдап тұршымын. Ел көңілін ырменен арба вырдап тұршымын. Айтыш суның тілдерін байла вырдап той тұрчымын. Қырғызстандың ішінде мен болса болым таластан. Таластың төмен жағында біздің ай нұрап кем тараздан.
Taraz talas kanday jer, birbirine jakın janaskan. Ekönün alıs emes koy arası, arası kalay dep tursandar közümdün ağ menen doy karası. Albette tarıkta birge jürüvet, Kazak'tın gökşesi menen Kırgız'tın aytılığın altın manası. Alemi malga tolgun emestin adırındağı jagası. Koyu birge oy koroloş, aşı birge coroloş, denesinde kanı bir, tamırda sokkun kanı bir, jürögündögü canı bir, Kazak menen Kırgız'da böle albat eşkin bar bir, aylanayın Kazak'ın, jana kenen ağam aytkanday, jana özünüz jırlap jatkanday, örköşündey tüyönün, yemşegindey biyenin, Kırgız menin nagaşım, Kırgız menin jiyenim, bolmasa Kırgız elinde, dağı bir babam aytkanday, Kazak'ım aytat kanşa dep, Kırgız'ım aytat kanşa dep, şı menen çığısı bolbosa, ayırması jok onşa köp, antkenin koş ulağınday ulaktın, koşulu vakkan bulaktay, koslu yüz egiz ulaktay, kişinin eki kolunday, poyuzdun katar jolunday, Kazak benen Kırgız'dın, dostluğu bolgon momunday, doy bolamı karaşı, Kırgız Kazak toyunday, oy bolamı karaşı, Kırgız Kazak oyunday, mende dağı sözüm var, sende dağı sözün var, meninden eki gözüm var, seninden eki gözün var, menin dağı kolum var, seninden eki kolum var, meninden ayçı oyun var, seninden ayçı oyun var, mende olsa komuz var, sende olsa dombura, mende olsa komuz var, sende olsa davuş var, mende olsa dobus var, ekövüzde abi rogaytı salmaydın oruslar, boşon işim bir yerde, Kazak menen Kırgız'dın dostluğun aytı ırdaylı, ortamızda eş jamandık joktuğun aytı ırdaylı, halkımızdın peyli, toktuğun aytı ırdaylı, anşamınşa key bir akındın, söylevise tilleri şoktuğun aytıp da ırdaylı, ortamızda halkımız eş bolmasın mungaygı, geçen este vestegen alpakın, Kazak'a bolgan kalkakın, este kemırdap jatkanda, este vestin batasın alatı nedir jalpakın. Koşol estevez atam aytkanday, Kazak'tan şıkkan Ming Sultan, Ming Sultan'dın içinde şıkkan edi bir sultan. Ol kimde veger tursanar, inşallah kalk kaharmanı Nur Sultan. Kazak bin Kırgız bağır deyip tanıydı elim bizdeli, onaydı bizge değmesin, alpavut eldir aydap sap, tınıştığındı buzganı. Kanımız birge bolgan son, canımız bizdin sızdadı. Oştan estilgen mıltıktan tula boyumuz muzdadı. Tabasına taudun kar tüsü, sayga da jedet ızgar. Tausılmasın dep tileyik, tatu eldirdin tuz dämi. Жаңағы айтқан шыңғысың, қыран қой қонған құздағы, естемес ел деп шырқаса, есімнен кетпес ізгәні, сол алыптардың анасы Қазақтың мендей қыздары. Бес ақын келіп жан, бес мемлекеттен ақын кеп, думанға толды ау маңайым. Асқақтатты ғой жыры мен астанамыздың сарайын, айыр қалпақ телмәз болып айтып жүрсін де бағайын. Қошта сәрсәтті бауырмау, қас қабағыңа қарайын, Қазақтың дәстүрменен бәйкемнің көңілін табайын, домбыра сыйлап қолына үстіне шапан жабайын. Бұл алыда арман жоқ, алаштан бата алды ғой.
Кошемет көріп қазақтан, бағыда бүгін жанды ғой. Біздің достық иншаллақ, бауырым енді мәңгі ғой. Байқадыңдар ма ағайын, қырғыздың көзі жанды ғой. Ойулы шапан кигенде қазақтан аумай қалды ғой. Ой, халқым ой! Жарасама бұл қалпақ, маға үлкен болып қалмайма. Бірақ көні керек қой мұндай сұлулар айтқан жағдайға. Бішкектен намыс деп келген алы, бүгінгі ай нұрдай қызды жандайма. Женемене алыстан келген ақынды жүлдеуден құры қалтырып, өсейтіп шапан менен алдайма. Пайғамбарымыз Мұхаммед аял деп қайғы жейтеді. Түйелерді ақырын бастырғын, үстіндегі хрустальдар сынып қалмасын дейтеді. Әлбетте өзің болдың ай нұрым, қарсыласым жандасым. Құдайым бұйырып не көп үсті жаратқан өзі жалғасын. Мен дағын абайлап соңдап ұрдайын, жанымдағын олтырған хрусталь сынып қалмасын. Сіз берген мынау домбыраның емін алақын қантып шалбасын. Мен түсіндім Айнұрдың ортада достық болсын дегенін. Мен Қырғызстанға барғанда осының барын қаласа Қырғызған айтып беремін. Ана не қылды домбыраның үйренемін көнемін. Емки жолқын айтыса қазақтың келіп төріне домбыраң ай шалып беремін. Айтайын десем тағыдан ай нұр саған сөзімде. Басыма кигізіп қалпақты кішіне алақсыттың ғой өзімде. Мынаны шеше тұрсам болауы жауып аратат көзімде. Қарашы қалпақты башқа кигенде шекемен терім төгілді. Қазақ боп кеткен алақын мұна қайра қырғызған оқсап көрінде. Қансе де тәуелсіздік майрамда құттықтап келген емес бімбі бірі туған қазақ елімде. Әлемі Шаханов Мұхтар кимеде, ол қазақтың ғана ұл емес, қырғыздың дағы ұл еді. Қазақтан дағы көбірек қырғыздар оны сүйеді. 138 кісімен ана тіл деп жүреді. Искастан екен ағамдың орындалса екен бабамдың, осол қазақ тіл деген тілеге. Болбасаң ондай кісілер ашығын айтып бербесек, бізде ақындар оны білебе. Сау болсын Мұхтар ағамыз, қазақтың ана тілінің жүрегі. Еме жүрсін авам қасымда, алы бүтті деп жатырда. Ой ағай, тоқтату тақыр жарасмас бұл жүйрік менен ақынға. Үйткені қырғыз ақыны ем ашылып жатырда. Қарашы, жақсырдамақ болшымын Айнұр шапан жапсаң басында. Әлбетте мұның бары қалжың ғой, өзіңдей болған сұлуының ақ жайықтың төрінде қыз жібекке теңегем. Қасыңда тұрып мұнайкей мен болғым келді төлеген. Төлеген болсам болама, же қаламын бұ халқыма ортаңда не бір жемеден. Төлеген болмақ болшымын арқаман атып саламы деп қорқып жата мына ұл беке жандай төреде.
Emin men senderge kalarım, halkım yesem bolsun canınar, aşılsın talay bağınar. Mından dağar buyursa, jüyürüktün mini vistitünün ağlamdı göstey şavınlar. Jaratkan berse jahtılık, iyiliklerde tavınlar. Aylan ayın halkam o, jığılıp eldin jalpan o. Ilgerden elgen kırdamak, kırdız kazak saltın o. Amandık bolsan ortada, o solda talay barkın o. Emin aylan ayın ayın orum. Aşılsın talay bağınız, sizdin yesen sağ bolsun canınız. Domburanı buyursa, ömürdün soğuna deyin şalınız. Jambul babam çıkkan jas, jüzgö deyin barınız. Jüz jas sizge söz beken, ondandan asıp karınız. Kemşeygen kempir bolganşa, janında birge jürsegen şalınız. Anan kazaktın sanı göveysin de biz tileyimiz barımız. Siz 80 jaska tolganda, 18'teki kızdarday, jaksı bolsun halınız. Anan, siz 90 jaska çıkkanda, sizde taksikos kılsın bayınız. Asan el ağa kaydasız, ne deydi muna tülügin? Köp söyledi kim bul jügüt, urgandai kılıp tübedin. Ay nurmay deyip koymaydı, nazige dözü ne degin? Aşulandırmay kırgızdı, toktatayın sözümdü. Maskara bulup kalarmız, oğ jawap ketip tübedin.